Tiba ini biak mako hata orang songon na taring manang isesian hamu isan hot dope baga-baga lau masuk tu pagadian nai ai do tu hita di pagi tao di songon na tu nasida alai dang maguna di nasida ada na bineke nasida ala sosau hapok siau ni di bagasa nasida na begesa aina bongot tu pagadiana ni dohita ang odung gabi posea songona ridok nai pola mawagi au diri masi na satu pabongotana sida pagadiana ki adik pe au sikilung akau lau ni ola ni hau ojak di poktibion adidok dosa hari songono taging goto agi papituoni tungi magadiana na debata di agi papituoni sian saluhut ulau nai tungi muse na sotu pabongotan na sida pagadianaki asarong do pede bana tagbain bongot tusi alai na jumolo jinamitaan ni tang masuk ala naso olo ala naso mangoloi ala nii dibuhul muse sadarion ninna ai didok do makite sian sidaut tu salpu nasai delengi sumatunau nidok na iyan sadarion dinabinigi muna suarana unang mapapir hamu ko hamuna ay aus Joshua pawangoton na sida dang hataonon na be dipudi ni itang yotu na asing di bahini adong do pihirimon pagadianan sabat di pangsoni debata ay bana naong bongot tu pagadianan ni magadian dosian na ni ulana songon debata na magadian sian na ni ulanay atong takikot ton mambongo di pagadian ni unang maadong nasomsam mangihuton naso mangului ay na mangulu do hata ni debata cala mapakohon cala tumajom sian nasa porang sido baba cala togus do disigang hosa do hoto di ring do uto na laus do humi do nasinakap do hot na pinik ni goha cala dangadong na tinopan na oding sian jolona tu saluhut do tidik so adong na hukup di ida matana tu ibana do hita magdabu-dabu odpe di bahin naung adong di hita situa ni malim na bulun naung manawus yakaban wagi cangi ima Jesus anak ni debata komos mata tiop naung tapak hato poti ay naung adong do di hita situa ni malim na tagbahin donga makilala diaka hagaleota tung nata wujud do ibana dian sa saluhut songonita alai dang magdosa atau magias niko maita mandapoton habang sa pakasihasian asa tajalo talup di kuha cal adong ajala sa dapot asini kuha ita bayan pangugupion di tiki halehetan na